Esta noche en el área triestatal el amor se encuentra sufriendo de fuertes vientos. Se esperan diluvios en el alma, sentimientos heridos y posiblemente la tormenta dejará daños irreparables en el corazón de Romeo. Listen, escucha. Tomorrow will be a better day. Mañana será otro día. Don't you run away from love. No le corras al amor. Tú sin mí, yo sin ti. That's not normal. Si Dios cancela la primavera